إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай селхана дӀаделира шолгӀа сурат, Суратул Бакъара. Тахана АллахӀан пурбанца вай дӀадолош ду сурат Али Ӏимран. КхоалгӀа жуз, кхоалгӀа сурат. Али Ӏимран бохург иза, ша Али Ӏимран сурат иза Мединатехь доьссина ду. Али Ӏимран сурат, и цуьнах хай Бакъарат суратех лаьцна дуьйцу хьадисехь, Али Ӏимрани Бакъарати и ши сурат доьшуш волу стагга, эхарт дийнахь цунна ши ӀиндагӀ догӀур ду аьлла. И ши ӀиндагӀ бахьана долуша иза холча хир вац, бала хир бац, сингаттам хир бац. Иза паргӀатехь хир ву. Нагахь санна эхарт дийнахьа, нах холча болчу хенахьа, нах холчахь болчу хенахьа, и ӀиндагӀ шена хилахьа, цунна кхидӀа дика бен хир дац, иза жоьжахатех кӀелхьарваьлла. Оццул чӀогӀа деза ду Суратул Бакъарай Али Ӏимран дешар. Али Ӏимран цуьнах хӀунда аьлла хьуна аьлча, иза Ӏимранан доьзал бохург ду. Ӏимран иза, Ӏалайхиссалам, Марьяман да ву. Ӏимранан, Ӏалайхиссалам, кхин бераш хилла аьлла ду, амма вайна баккъал гучу даьлла хууш дерг иза Марьям ю, Ӏалайхиссалам, цуьнан йоӀ. КхидӀа долу цуьнан бераш хилла а вайна хууш дац, валлаху аӀлам. Уьш ша Ӏимранан доьзал хӀунда аьлла хьуна аьлча, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, иза Ӏимранан йоӀ кӀант хуьлу. Эцу кепара иштта Ӏимрани тунишехьа хилла Закари пайхамари, Ӏалайхиссалам, хӀусамнана. Аьлча Закари пайхамари хӀусамнана а, Ӏимрани хӀусамнана а, и шиъ ши йиша хилла. Эцу кепара, Ӏалайхимуссалам, эцу кепара Яхьъя пайхамар, Ӏалайхиссалам, Марьяман шича ву. Нени ши кӀант хуьлу иза. ТӀаккха кху сурат чохь вуьйцуш ву Ӏимранни, Марьямми, Ӏийсаи, Закария, Яхьъя. Уьш ша берриге тӀаккха Ӏимранан доьзал лору, цундела аьлла цуьнах Али Ӏимран, Ӏимранан доьзал, Ӏалайхимуссалату вассалам. Ша сурат вай ма-аллара Мадинатехь доьссина ду. Сурат чохь Бадрехь хилла болу тӀом буьйцу, эцу кепара АллахӀ ша цхьаъ хилар а дуьйцу, тӀаккха мунафикъ нах буьйцу, эцу кепара жаӀрехь динехь берш, цул хьалха жуьгтех лаьцна, церан хӀиллий, церан ямартлой, эцу кепара кху сурат чохь дуьйцур ду, керста нахаца гергарло лело мегаш ца хиларий, цаьрца гергарло леладар иза доккха керстаналла хиларий, иштта кхидӀа долу хӀуманаш а. ХӀокху сурато бохург динарг, кхуьнан муьтӀахь хилларг, кхуьнан чохь долу ша долу хӀуманна муьтӀахь хилла, цхьа а хӀуманна инкарло ца йинарг, иза декъала хир волуш ву, цхьа а шеко йоцуш, АллахӀа ша хьа ма дийццара. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. Вай хьалха Суратул Бакъара дӀадолалучу хенахь элира, амма хӀинца олу вай карладоккхуша: алиф лам мим, цу хьаьркашна маьӀна ца хаьа АллахӀ Дела воцчунна. Амма цхьаболу Ӏеламчу наха цуьнан маьӀна ца хаьара ши маьӀна ду аьлла. Дуьххьарлерниг иза АллахӀа эцу алиф ламан маьӀна санна, кхечу аяташ санна а маьӀна къайладаьккхинехьара, шуна нийсо, бакъо хуур яцара, хьанал, хьарам девзар дацара. Дуьне, эхарт девзар дацара, АллахӀ вевзар вацара. Цу кепара шу галдевллачу некъан тӀехь хир дара, нийса некъ шуна хир бацара. Амма АллахӀа алиф лам мима маьӀна къайладаккхарха, кхечу долу аяташ, кхидолу аяташна маьӀнаш Дала гучудаьхна, цундела шуна хьанал, хьарам девза, дуьне, эхарт девза, шайн уггар хьалха, уггар коьрта долу шайн АллахӀ Дела вевза, шайн пайхамарш бевза. Иштта муха даха деза, хӀун дича дика ду, хӀун дича гӀо ду, изий хаьа шуна. Цу кепара хӀара Къуръанан аяташ, алиф лам мим санна, къайла доцуш кхидӀа долу аяташна маьӀнаш шуна хаар бахьана долуша, шуна нийсо евзу, и нийсо хилар бахьана долуша шу декъала хуьлу аша хьалаьцчарна. ШолгӀа маьӀна алиф лам миме, иза эхарт дийнахь АллахӀа хоуьйтур ду боху. Валлаху аӀлам. Дала кхидӀа боху: «الله لا إله إلا هو الحي القيوم». Эц аятан маьӀна вай Аятул Курсехь даьккхира, делахь а хӀинца вай писал йийр яц цуьнан маьӀна даккха, хӀунда аьлча Дала хӀара шозлагӀа юха аьллехь а, кху шозлагӀа кхуьнан маьӀна даккха деза. Дала Ша ву вуьйцуш, Аллаху, и АллахӀ, и Дела, и шу Дела, ва ма ву, ла илаха, Ша бен кхин Дела воцуш. Илла хӀува, Ша бен кхин Дела воцуш Дела ма ву. И бохург хӀун ду Дала, юха и хӀунда боху аьлча, и АллахӀ Дела Ша, и АллахӀ Дела ва ма ву, Ша бен кхин Дела воцуш, шега кхайкха йиш йолуш, шена тӀетовжа йиш йолуш, шега деха йиш йолуш, шен бен кхин хьукам доцуш, шен хьукам бен кхин хьукам лело йиш йоцуш Дела ву иза. Шена бен муьтӀахь хила йиш йоцуш, шех бен кхера йиш йоцуш, шена бен тӀетовжа йиш йоцуш, шега бен деха йиш йоцуш Дела ву иза. И ша дерриге Ӏибадат ду, и Ӏибадат шена бен дан йиш яц. Аль-Хьайю дийна ву и, хила ма-веззара дийна ву и, хила ма-деззара долу дахар ду цуьнгахь. Вайгахь долу дахар заьӀапе ду. Цкъа дуьнен чу долу вай, юханехь лале вай. И цхьаъ ду, шозлагӀа делахь вай дахар цкъа дӀадуьйш вай, хьалагӀуьтту вай. ХӀара оьшу вай, вай дахарехь даиман цхьа хӀума оьшуш ду вай, я яа еза, я мала еза, я тӀейоха еза, садаӀа деза, доцца аьлча даиманна цхьа хӀума оьшуш ду вай. Даиманна цхьа хӀума оьшуш ду вай. Аьлча вай дахар гӀийла ду. Вай дахаре юьхьиг ю, вай дахаре йист ю. Амма АллахӀан дахаран я юьхьиг яц, я йист яц. И даиман дийна хилла а ву, ва а ву, хир волуш ву. Валар бохург АллахӀан хӀун ду ца хаьа, АллахӀан валар хӀун ду ца хаьа бохург ду, цунна валар цуьнах кхеташ дац. Амма вайгахь ду валар. Вай даиман «ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين» аьлча адама шозза делла а ду, шозза денлур долуш ду. АллахӀ даиман дийна а ву, дийна а ву, дийна хир волуш ву. Иза АллахӀан дахар ду. Даиман хилла а ву и, хир волуш ву и. Цу кепара АллахӀан цхьаьллиг цкъа валар хьакхалур долуш дац. Амма вайна валар шозза хьакхалур долуш ду, я цхьа хьовса хьакхаделла иза. Аль-Къайюм, вай хьалха ма-аллара, иза шен Ӏаламан хьашт кхочушдеш верг ву иза. Аль-Къайюм, шен Ӏаламан хьашт кхочушдеш. «كل يوم هو في شأن», кхечанхьа ма-аллара, сурат Ар-Рахьман чохь ма-аллара. ХӀора дийнахьа шен Ӏаламан хьашт кхочушдо ша. ХӀун еза, хӀун оьшу, даиман хаьа цунна, даиман шен Ӏалам кхиош ду цо. Масала, хӀума кхиа кхо хӀума оьшу, уггар лахара: хи, мох, малх. Хи, мох, малх, кхо хӀума оьшу. И кхаа хӀуманах цхьа хӀума ца хилча, масала, и хӀума ца кхуьу, и хӀума хӀаллакьхула. Амма АллахӀа шен хенахь мох боуьйту, цунна тӀе хӀиттина маликаш ду цуьнан. Шен хьикматехь, уьш ца хилча, шен лаахь и хилийта йиш йолушехь. Амма Дала массо а хӀуманна цхьа бахьанаш хӀитто. И бахьанаш хӀитта вай ницкъ ма бу, вай лело дезаш ду бахьанаш ша хӀиттар. Хьайгахь ницкъ болчу кепара бахьана хӀоттийчхьана волуш ву хьо, амма хьоьга цхьа ницкъ ца кхаьччехь, и хӀума хьан кхочуш хир ду, ахь и дича а, ца дича а, АллахӀан лиъначул тӀаьхьа. Амма Дала вайна тӀедиллина ду бахьана дар хӀуманна тӀехь и хӀума хилийта. Хьоьга дан ца луш дерг Дала тӀедиллина а дац, хьалха вай ма-аллара. «نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه». Наззала бохург иза дукха хьолахь дакъошкахь бохучу маьӀна ду. Къуръанна дакъошкахь деана ду, кхул хьалха деана хилла долу жайнаш, масала, Таврат, Забур, Инжил, Сухьуфу ИбрахӀим, уьш шадерриге жумлатан вахьида деана ду, аьлча цхьа жайна долуш деана ду уьш. Дакъошкахь деана дац. Таврат цхьа жайна деана, Мусага цхьа жайна хьан деана цуьнга. Дауде, Ӏалайхиссалам, Забур, Ӏийсага, Ӏалайхиссалам, Инжил. Уьш, Сухьуф ИбрахӀиме, Ӏалайхиссалам, цхьаъ деана. Амма Къуръан иза ду дакъошкахь деана. Вайна ма-хаъара 23 шарахь. Цундела олуш ду Дала наззала. Дукха хьолахь наззала бохург дакъошкахь деана бохург ду. Дакъошкахь охьадоьссина. Валлаху аӀлам. «نزل عليك الكتاب». Дакъошкахь хьоьга охьадоьссина хьуна, хӀора шен-шен хьолехь, шен-шен хенехь, 23 шарахь, хӀай Мухьаммад, аль-китаба, и жайна, аьлча Къуръан. «بالحق», шена чохь пету боцуш, даиман бакъдерг бен доцуш. Бакъдерг бен дац Къуръан чохь. Къуръан чохь бакъдерг бен дац. «نحن نقص عليك أحسن القصص». Ша хьоьга дуьйцуш ма ду баккъал бакъдолу бакъдерг, дийцарш. Аьлча Дала мел дуьйцуш дерг иза бакъ ду. Цхьаьллиг цхьа шеко цу чохь хила йиш яц, да дац. Уггар бакъдерг дуьйцуш верг АллахӀ ву, цул бакъдерг дуьйцуш цхьа а вац. АллахӀа мел аьлларг иза бакъ ду, цу тӀехь шеко хила йиш яц. Нагахь санна жимма а шеко ялахь, и стагана чу доккха керстаналла чу догӀу. Цхьа а шеко йоцуш, цу стага юханехь ийман дилла а дезаш. «مصدقا لما بين يديه». Хьуна хьоьга хьалха дерг, хьуна хьалха деанарг а, шадерриге ша къобал деш ду иза. Масала, Къуръано къобалдо Инжил, Таврат, Забур, Сухьуфу ИбрахӀим, хьалха цаьрга даьхкинарш, таханленаш дац уьш, хьалха цаьрга даьхкина хилла долу жайнаш. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, нийсса цуьнга доьссина долу Таврат, Забуре доьссина долу нийсса цуьнга, Дауде доьссина долу нийсса цуьнга Забур, Ӏийсага, Ӏалайхиссалам, доьссина долу нийсса Инжил, цу хенахь цаьрга диснарш, тахана тӀе а детташ, тӀера дӀадаьхкина долу жайнаш дац кхузахь дуьйцуш дерш. Хьалха юьхьанца нийсса хийцале доьссина хилла долу жайнаш, уьш къобалдо Къуръано. Эцу кепара ийман диллина болчу нахана тӀехь ду цу вукху жайнашах тешар, кхуьнах санна. ХӀунда аьлча важа жайнаш, Таврат, Забур, Инжил, уьш шадерриге Къуръан санна АллахӀан дешнаш ду. АллахӀан къамел ду. АллахӀан къамел дукха ду, АллахӀан шена бен хаа ца хууш. Доза доцуш цуьнан къамел дукха ду. Нагахь санна цхьаволчун моттахь Къуръанне бен кхин цуьнан къамел дац, иза галваьлла ву. АллахӀан къамел дукха ду. АллахӀа муха боху, нагахь санна кху дуьнен чохь мел долу хи, хӀорда шекъа хиллехьара, массо а дитт къолам хиллехьара, и шекъа а, и дитташ а кхачалур ма дара, шен дешнаш кхача ца луш, боху Дала. Цо гойту АллахӀан дешнаш, АллахӀан къамел дукха хилар, Къуръан доцург а. Амма Дала вайн тоьучул а, вайн кхачо йолчул а хӀоккхул къамел дина, сацийтина Къуръан чохь дерг. «وأنزل التوراة والإنجيل», вай иштта ма-аллара, Дала боху, иштта ша доссийла Таврат а, иштта ша доссийла Инжил а. Таврат боху иза серло, الضياء والنور боху ду. Серло я нур боху. Таврат чохь хьанал-хьарам хилла деана. ХӀун хилча хӀун дан деза, ахкамаш хилла даьхкина, хьукам деш, тӀехӀоьттина долчу хьал нисдеш. Эцу кепара Инжил боху иза цхьана хӀуманах схьаяьлла йолу хӀума боху ду. Аьлчи иза нийсонаш схьаюьйлу цунна чуьра. Хьукмаш хьадолу цу чуьра. Аьлчи хӀара дича и ду хьуна, хӀара хилча важа ду хьуна бохуш, нийсонаш хьадуьйлу цу чуьра. Цундела Тавратах Таврат серло йолу дела, цо нийсо гойту дела, нагахь санна Тавратиций цу хенахь, ша долчу хенахь хьукам дича, церан хьукам нийса хир долун дела. Цунах Таврат олу, Инжила иза ша шена чуьра нийсонаш хьадолуш долу хӀума долу дела. «من قبل هدى للناس», шул хьалха хилла болчу нахана нийсо, серло яра иза. Аьлчи, хьалха шайн заманахь деанчу хенахьа Тавратица хьукам динарг, царна иза нийсо яра, царна иза серло яра. Эцу кепара Инжил деанчу хенахьа, эцу Инжилица уьш баьхнехьара я баьххаш, царна цуьнах серло яра, нийсо яра. «وأنزل الفرقان», иштта ша доссийра Фуркъан. Фуркъан иза Къуръан ду. Фуркъан иза иштта Къуръан ду. Къуръанан цӀерашах цхьа цӀе ю Фуркъан. Фуркъан боху иза дика, вон къастош, кӀай, Ӏаьржа къастош, хьанал-хьарам къастош, галваьлларг, нисвелларг къастош, ялсамани, жоьжахати къастош, дуьне, эхарт къастош, харц некъ, нийса некъ къастош. И къастош бохург ду иза. Эцу кепара адаманна а тила мегаш ду Фуркъан аьлча, والله أعلم. «إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد». Баккъала а цхьа шеко йоцуша, керстанал динарш АллахӀан аяташца. Цхьа а шеко яц, цхьана аятаца керстанал дойла цо, я цхьана хьарканца керстанал дойла цо, я шадолу Къуръанца керстанал дойла цо, эцо шадерриге цхьаъ ду дина. Эцу кепара Къуръан чохь вай ма-аллара, шеко ялахь жимма а, я цо дина долу хьукман реза вацахь, я тамашийна хетахь, даго тӀе ца лацахь, эцу стаго деш дерг керстанал ду. Цхьа а шеко яц, АллахӀа дина долу хьукум хьуна хаза хетахь, ца хетахь, нийса хетахь, ца хетахь, хьуна дезахь, ца дезахь, и деза а дезаш, юханехьа ца дезахь, деза а доьзуьйтуш хьайн даганна ахь тӀелаца дезаш ду иза. АллахӀан хьукум шадерриге хаза а ду, дика а ду, пайде а ду, зене цхьа хӀума а дац. АллахӀа зулам ца до. Нагахь санна АллахӀа цхьа хӀума де бахь, и вайн дика ду, ма де бахь, и вайн гӀо ду. Цундела олуш ду АллахӀ. Вайн хьарам дархьама, вайн хало ярхьама Дала дина цхьа хӀума а дац. Цундела Дала боху, баккъалла а, шена аяташций керстанал дина болу нах, башхо яц и муьлха аят хилчи а. Я и аяташ хуьлийла Инжил чохь даьхкина, я Таврат чохь даьхкина, я Забур чохь даьхкина, я Сухьуфу ИбрахӀим чохь даьхкина, я Къуръан чохь даьхкина, башхо яц, Делан аятаца керстаналла динарг, тӀе ца лаьцнарг, ца тешнарг я шеко хилларг, иза баккъалла керста ву. Эцунна عذاب شديد, чӀогӀа лазош Ӏазаб лур ду боху Дала ша. والله عزيز, عزيز, иштта АллахӀ боху, ша ва ма ву ницкъ болуш. Ницкъ стен тӀехь бу цуьнан? Массо а хӀуманна тӀехь бу цуьнан ницкъ. Ницкъ бу цуьнан шена Ӏеса хилларг, шен аяташций керстаналла динарг, цхьаьллиг цхьа шеко а йоцуш, Ӏазабе чу вига. И цуьнах кӀелхьарваккха цхьа а воцуш. Эцу кепара ницкъ бу цуьнан шех тешнарг ялсамане вига, шегара схьаваккха цхьа а воцуш. Масала, хуьлу дуьнен чохь хьо цхьанна дика дан гӀерташ, амма хьоьга и дика ца дойту кхечо. Хьол тоьлу иза. Хьоьгара схьаваккха цо, я хьуна тӀе ца ваийта, я хьан дика цунна дӀа ца кхочуьйту. Амма АллахӀ иштта вац. Нагахь санна АллахӀана хьуна цхьа дика дан лиъча, хьуна и дика дӀакхочур ду, и цуьнан сацо цхьа а вац. Эцу кепара АллахӀана хьуна цхьа гӀо хила лиъча, и гӀо хьуна схьакхочур ду, и сацо вац цхьа. Цундела АллахӀ ву Ал-Ӏазиз аьлча ницкъ болуш, шена лууш долу муьлхха хӀума чекхдалийта, и чекхдала а, и шен сацо цхьа а воцуш. ذو انتقام, чӀир оьцуш ву иза. Шеца чӀир эцар долуш. Амма цхьаболчара и зунтикъамин тӀера Мунтакъим олий цӀе йоккху. АллахӀан цӀерашах цӀе ю Мунтакъим олий. Иза нийса дац. АллахӀан цӀерашах цӀе яц Мунтакъим аьлла. АллахӀа ша Зунтикъам аьлла бен деана дац, тӀаккха Зунтикъам ала деза. Мунтакъим олий цигара цӀе йоккху, иза нийса дац, и гал ду. Дала ша шена тиллина йоцуш йолу цӀе, иза тилла мегар дац, нагахь санна и Къуръан чохь я суннатехь йиъна яцахь. Аьлча сифатах цӀе йоккхуш яц, цӀарах сифат доккхуш ду. Сифатах цӀе йоккхуш яц АллахӀан, амма цӀарах сифат доккхуш ду, и хаа деза. Амма цхьаболчара сифатах цӀе йоккху, масала, Зунтикъам долчехьа Мунтакъим олу. Иза галвалар ду, нийса дац иза. Кхин цхьа Делан цӀераш ю аьлла, ягар ечу хенахьа хуьлу яздина Мунтакъим аьлла. Иза нийса дац. Зунтикъам и АллахӀ ва ма ву чӀир йоькъуш. Шегахь долуш чӀир екъар, иштта нийса хир ду. Зунтикъам иза ву, шегахь долуш чӀир екъар. АллахӀехь ду чӀир екъар шеца керстаналла динчунна Ӏазаб луш. ЧӀир екъар ша хӀун ду? Адамо дан ца дезарг дина, шена хьарам дерг дина, шен бакъо йоцург дина. Цундела цунна и ша шена дан мегаш доцург дарна, цунна таӀзир ду деш. И цунна деш долу таӀзир чӀир эцар олу цунах. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Баккъалла АллахӀах къайла долуш цхьаллиг цхьа хӀума дац. АллахӀах къайла долуш цхьаллиг цхьа хӀума дац. Хьуна дагадеънарг, дагадогӀун дерг, хьуна дицделларг ша дерриге хууш ду цунна. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Шена хаа ма хаьа боху Дала, кӀел дӀашулла хьежош болу бӀаьргаш а, иштта кӀел дӀашулла хьежош болу бӀаьргаш а, وما تخفي الصدور, шу кийрахь иштта лечкъош дерг а шена хаа ма хаьа боху Дала. Цхьаллиг цхьа хӀума шех къайла долуш дац. وما تحت الثرى, латтан бухахь дерг а хаьа шена. Латтан бухахь дерг цхьа хӀума шех къайла долуш дац. Латтан тӀехь иштта хьуна хӀумма а ца го, амма эцу латтан бухахьа, цу латтан тӀохлахьчулла а доккха Ӏалам ду Ӏаш. Инзаре, нӀаьний, чӀаьвргаш, зинки. Хьуна цӀа а гина йоцуш йолу хӀума ю цу бухахь Ӏаш. Шайн хӀусамаш йина, шайн дебар долуш, шайн болх болуш, шайн Ӏалашо йолуш. Цара лелош дерг уггар лахара хӀун ду, уггар чӀогӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, и лахахь долу Ӏалам, цара хӀун до хьуна аьлча, латта самса доккху цара. Цара и латта самса даккхар бахьана долуша, цара и Ӏуьргаш дахар бахьана долуша, и латта ахкар бахьана долуша, тӀейолуш ю цу латтана тӀе хӀума. Амма, масала, ахь ши бел латта аьхкинчул тӀаьхьа кхидӀа долу латта саз ду. И саз латтана тӀе хӀумма а ца йолу, ахь йийчи цу тӀе яьлла йолу хӀума йохкало. ХӀунда аьлча иза охкуша кхидӀа Ӏалам дац. Цундела ахь дӀайийна йолу хӀуманна, масала, орамма цхьа ша я уггар дукха цхьа ши ша бен ца хуьлу, масала, ялта кхин йолу хӀума, диттина кхин боккха хуьлу иза. Доцца аьлча, эцу Ӏаламо вайна хууш доцуша, я вай бала боцуша, я вайн цӀа дага ца догӀуш хила там буй, и Делан Ӏалам, и чӀаьвргаш, и зинки, и нӀаьний, цара охкуш ду и латта, вай дӀайийна йолу хӀума тӀеялийта. Бахьанашах и цхьа бахьана ду. Дала вайна кхоьллина ю и хӀуманаш, цара и латта ахкархьама, вай дӀайийна йолу хӀума тӀеялийта, вайна рицкъ хилийта. Вуьшта а хи тоьхча, вай, масала, хи бен ца туху. Малх дала хьожа юьйту, амма и латта ахкар эца Дала кхоьллина долу цу Ӏаламо цу латта бухахь деш ду. Вайн цу хӀуманна бала а бац. Цара шаьш маца ахка деза а хаьа иза, маца саца деза а хаьа царна. Оццул чӀогӀа АллахӀан болх боккха бу цу латта бухахь. Цундела Далла хаьа тӀехулахь дерг, бухахь дерг. Цунах къайладолуш цхьаллиг цхьа хӀума а дац. في الأرض ولا في السماء. Цхьаллиг цхьа къайлаха ца долуш шех хӀума боху Дала, я стигаллахь а, я латта тӀехь а, латта чохь боху ду, я стигаллахь а. Цхьаллиг цхьа хӀума. ХӀордан чохь дерг шена хаьа боху Дала. يعلم ما في البر والبحر. Шена хууш ду латтана тӀехь дерг а, хӀордан чохь дерг а. ХӀордан чохь мел доккха Ӏалам ду. ХӀордан чохь мел тамашийна Ӏалам ду. И шадолу хӀума шена хууш ду. Цхьаллиг цхьа чӀара бац шена а ца хууш лелаш. Ша и кхоьллина бу эцу хӀора чӀарах лаьцна шена хьалха. Маца дуьнен чу баьлла, маца лийр бу, мичахь лийр бу. ХӀора гӀах лаьцна а ду АллахӀан Ӏилма. И маца тӀедаьлла, маца охьадужур ду, мича охьадужур ду, маца и дахкаделла дӀадер ду. Масала, хийла Ӏайя а диттан тӀехь хуьлу, махо а лоькхуш, охьа ца дожуш цхьа а бахьана доцуш гӀа Ӏай тӀехь. Бахьана хӀун ду цигахь? ХӀинца а цуьнан Ӏожалла тӀекхаьчна яц. Эцу диттан тӀехь мел дукха гӀаш ду. ХӀора гӀанна дӀаяздина, хӀора гӀахха дӀаяздина, АллахӀан шен жайнан чохь Ӏилма ду. И маца тӀедер дара, маца охьадужур ду, мича охьадужур ду, маца дахкалур ду. ХӀинца, масала, ахь эр ду гӀах лаьцна оццул Ӏилма хӀун дан оьшу аьлла? Иза АллахӀан гӀа ду цо кхоьллина. Цо шен Ӏаламан дола до, и мел жима хиларх, и мел доккха хиларх. Хьуна бац цуьнан бала, цу гӀах. ХӀунда бац? Ахь и кхоьллина а дац, я хьоьга и кхоллалур а дац. Хьан цуьнах дан хӀума а дац. Амма и гӀа АллахӀан ду, цуьнан шен долахь. Цундела цо шен Ӏаламаха, массо а хӀума мел жима, мел доккха хиларха, яздина Ӏилма ду. Цуьнах лаьцна цхьаллиг цхьа хӀума къайладолуш дац. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. Ша ву и АллахӀ Дела. Кеп хӀоттош я сурт хӀоттош наношан кийрошкахь адаман. Кеп хӀоттайо цо, сурт хӀоттайо цо наношан кийрахь. Ненан кийра рахьим аьлла, ша и бохург къинхетаме бохург ду. Цуьнах и хӀунда аьлла хьуна аьлча, нанас куьг хьоьгуш уггар чӀогӀа къинхетаме, уггар чӀогӀа къа а хеташ, цуьнца хабарш а дуьйцуш, цунна там берг бахьаьлча, уггар чӀогӀа къинхетам бо цо цуьнах, шен кийрахь и кхуьучу хенахь. Цундела къинхетаме меттиг бохург ду иза. Доьзалхо кхуьуш йолу меттиг, иза къинхетаме меттиг ю. Уггар чӀогӀа, дуьнен чохь уггар чӀогӀа къинхетаме меттиг иза, доьзалхо ненан кийрахь кхуьуш йолу меттиг ю. Цундела цуьнах къинхетаме меттиг боху Дала. Элчанна тӀевеана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа жуьгти. Цо аьлла, ша хьоьга цхьа хаттар лур ду, цуьнан жоп пайхамарна бен ца хаьа, я цхьа ши стаг бен вац кху дуьнен чохь хууш. Нагахь санна хьуна хаахь, хьо пайхамар ву-кх аьлла. Цо аьлла цуьнга, кӀант, йоӀ муха хуьлу аьлла. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стегах долуш долу хи кӀай ду, зудчух долуш дерг можа ду. Нагахь санна и шиъ вовшахкхеттачул тӀаьхьа, «إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه» ма боху иза Дала, сурат Инсан чохь. Ша баккъал адам кхоьллина من نطفة أمشاج. Амшаж хӀун ю, амшаж хӀун ю аьлча, иза стеган а, зудчун а вовшахкхетта болу тӀадамах олуш ду и. Нагахь санна стеган а, зудчун и ши тӀадам вовшахкхеттачул тӀаьхьа цу тӀадах амшаж олу. Цундела Дала боху, ша адам кхоьллира من نطفة أمشاج, зудчий, стегий вовшахкхетта болчу шина тӀадамах, эцу цхьана тӀадамах. И ши тӀадам вовшахкхетта, цуьнах цхьа тӀадам хуьлу, эцу тӀадамах кхоьллира ша боху Дала адам. Ша и зерхьама. ТӀаккха Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и стеган тӀадам тӀехула баьлча, цуьнах кӀант хуьлу, зудчун тӀадам тӀехула баьлча, и шиъ вовшахкхетачу хенахь, цуьнах а тӀаккха йоӀ хуьлу аьлла. والله أعلم. كيف يشاء, шена луучу кепара кеп, куц даладо ша, сурт даладо ша ненан кийрахь адаман. Шена лаахь кӀант кхуллу ша, шена лаахь йоӀ кхуллу ша. Шена лаахь кӀай, Ӏаьржий, мара иштта, бӀаьрг иштта, лег иштта, куц, кеп иштта, хьо иштта хир ву я хьо иштта хир ю олий кхуллу ша. И шена ца луучу кепара, кхечу кепара кхоллийта я цхьа а вац. И куц, кеп, массо а хӀума далош верг ша ву. ХӀинца мел дукха адамаш хилла, мел дукха дуьнен чу хӀума долу кху дуьнен чохь. Масала, котам кӀорнеш хуьлу бес-бесара, кеп-кепара, хӀара можа, важа Ӏаьржа, хӀара сира, хӀара иштта, хӀара вуьшта. И хӀоранна кеп ялош ву АллахӀ. Цхьа а цхьа хӀума дац цо Ӏад дуьтуш, хьо хьайна луучу кепара хила аьлла. ХӀан-хӀа, хӀора хӀуманна Дала ялош кеп ю. Хьо иштта хир ду аьлла. Хьо лекха, хьо лоха. Хьо я сакхте, я хьо, хӀан, маьрша, хьо бӀаьрзе, хӀан, я хьуна гуш, я хьуна хӀоккхул са гуш. Цхьаверг хуьлу цхьа жиммал бен са ца гуш, цхьаверг хуьлу ах са гуш. Эшаме, цхьаверг хуьлу хила ма-дезара са долуш. Эцу кепара лер са, эцу кепара, масала, цхьаверг шен хин кога ца воьду, цхьаверг кога ца воьду, цхьаволчунна, масала, мотт ца хаьа. Дала хӀоранна ша шена луург яздо боху. Хьо иштта хир ву, хьо иштта хир ву. Хьо иштта хир вац. Хьуна хӀара ло, хьуна ца ло аьлла. يصور كيف يشاء. Шена луучу кепара ша куц-кеп даладо шуна. Кхечу кепара и даладайта цхьа а вац. لا إله إلا هو, и ша деррига хӀун ду? Ша бен кхин Дела ца хилар. Аьлчи, ша санна кхин цхьаъ валахьара шеца кхуллуш, шеца тӀом хир бара боху Дала. Шена иштта кхолла, амма вукхунна вуьшта кхолла. Хаийла шуна, и кхуллуш верг ша бен кхин воций боху Дала юха а. И ша долу Ӏалам лелош верг, куц-кеп далош верг, массо а хӀуманна церан хьашт кхочушдеш верг ша цхьаъ ву. И стен дуьйцуш ду, тӀаккха Ӏибадат шена бен дан йиш яц. Массо а кепара, массо а агӀор Ӏибадат шена бен дан йиш яц шуна, и дӀахаалаш. لا إله إلا هو, хаалаш ша бен кхин Дела воций, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, шена муьтӀахь хила хьакъ волуш, шега бен кхайкха хьакъ волуш, шега бен деха хьакъ волуш, шена бен тӀетовжа хьакъ волуш, шен бен кхин хьукам хила йиш йоцуш Дела ву шуна ша. Шеца кхин цхьаьллиг цхьа хӀума ма делаш. Ша воцчунна кхечуьнга ма кхайкхалаш, ма дехалаш, шен бен кхин хьукам ма леладелаш, шех бен ма кхералаш. لا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Ма кхера шу царах, кхера шу шех, нагахь санна шу далахь ийман диллина. Ша бен вац шуна хьакъ и ша долу хӀума дан. Хаалаш, шун куц-кеп далийнарг ша ву шуна, шу кхоьллинарг ша ву шуна боху Дала. ТӀаккха Ӏибадат шена бен хила йиш йолуш дац шуна. И диц ма делаш. Ал-Ӏазиз, вай хьалха ма-аллара, ницкъ болуш ву иза. Ал-Хьаким, хьукме ву. Аьлчи, шена луучу кепара хьуна тӀехь хьукам до ша. Шена луург хьанал до, хьарам до, шена луучу кепехь ша хьо кхолла а кхуллу. Ша хьанал динарг хӀунда хьанал дина, хьарам динарг хӀунда хьарам дина ала цхьа а вац, цхьаъ и. ШозлагӀа, хӀума хьанал дан, хьарам дерг, хьарам дан я хьанал дан йиш йолуш цхьа а вац АллахӀ бен. ولا تقولوا لم تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب. Сурат Ан-Нахьл. Аша ма олийла шайн маттана дагадеанарг хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду. Далла, АллахӀана тӀехь цӀе кхуллуш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀума хьанал дан я хӀума хьарам дан АллахӀе бен йиш ца хилар. Хийла Ӏеламнаха олу, и мегаш ду хьуна, я и мегаш дац хьуна. И бух болуш бен ала йиш йолуш хӀума дац и. Хьайна ца хаьа, ца хаьа ала. И эхь дац, и ах Ӏилма ду. Нагахь санна ахь цхьа хӀума хьайга хаьттича, мегаш ду олуш далахь, бух боцуш, я мегаш дац олуш далахь, мегаш дерг, хьо АллахӀана тӀехь цӀе кхуллуш ву. Дала шена тӀе цӀе кхуллуш волчу стаганна Ӏазаб долуш. Иза доккха керстанал хир ду. АллахӀана тӀехь цӀе кхоллар. АллахӀана ца беза шена тӀехь цӀе кхуллуш берш. Цундела хӀума хьанал дан я хьарам дан хьакъ верг, бакъо ерг цхьа АллахӀ Деле бен вац, цо цхьаллиг цхьанна и пурба делла дац. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب. И ву иза, хӀай Мухьаммад, хӀай ша долу нах, أنزل عليك الكتاب, хьоьга доссийна ша жайна Къуръан, منه آيات محكمات, цу жайнах ду аяташ, محكمات, хьукам деш. Аяташ вай хьалха ма-дийццара кхаа кепара декъалуш ду. Дуьххьалера аяташ Дала цхьана хенахь дахкийтина, юханехь уьш Дала дӀаэцна жайнан чуьра. Масала, уггар доккха сурат Вай хьалха ма-аллара, иза Ӏеламчу наха хӀун боху? Сурату Ал-Ахьзаб хилла. Уггар доккха сурат Ал-Ахьзаб хилла. Амма шен хан тӀе ма-кхаьччина, кхидӀа и аяташ оьшуш ца хилла, и аяташ ца оьшуш Дала дӀадаьхьна. Цу кепара дуьххьалера аяташ Дала дӀаэцна ду. Даьхкина, юха дӀаэцна. Уьш дицдина. Элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш дицдина, эцу кепара кхечанна уьш дицдина. Уьш цхьаллиг царна кхин хууш дац. ШолгӀа аяташ нусх дина ду, Къуръан чохь ду уьш, амма церан ахкамаш дӀадаьхна, уьш дукха дац. КхоалгӀа аяташ Къуръан чохь ду уьш, хьукме ду уьш. Цундела цу кепара аяташ кхаа декъе декъалуш ду. Дала боху: «منه آيات محكمات». Цу Къуръан чохь аяташ ду, محكمات, хьукме долуш, аьлчи билгалдаьлла. ХӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду, хӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац аьлла, дӀа ма дешна хьо кхета а кхеташ билгалдаьхна аяташ ду. «هن أم الكتاب», уьш эцу жайни чуьра аяташ ду уьш. «وأخر متشابهات». Иштта кхин аяташ ду, тера догӀуш. Масала, «ثم استوى على العرش» боху Дала. Юха и Ӏарш тӀе хьалавелира. Хьо цигахь «سمعت وآمنت» аьлчхьана волуш ву, иштта вала везаш ву, кхидӀа хеттарш дан йиш йоцуш. Суна хаза а хезира, со муьтӀахь хили, ас ийман дилли. КхидӀа хеттарш хьан дала йиш йолуш дац, муха ваьлла, и хӀун ду, со тӀехь кхиаве. Иза, масала, «يد الله فوق أيديهم». АллахӀан куьг церан куьйгаш тӀехула ду. Хьо эцу аятах ша ма-дарра теша веза, кхидӀа муха Делан куьг бохуш хеттарш дала йиш йоцуш. И хеттарш далар керстаналла ду. Мегар долуш дац, и бидӀат ду иза. Асхьабаш цӀаьллиг цӀа делла а дац и хаттар. Масала, Дала боху Къуръан чохь, жоьжахати чохь дитто хьаладолуш. «شجرة الزقوم، طعام الأثيم». Ахь хаттар лур ду, жоьжахати чохь дитт муха долу хьал аьлла. ЦӀе ма яй, цигахь йогуш догар ма ду аьлла. Иза муштабихӀ ду. Амма хьо теша, Дала жоьжахати чохь хьаладолуш дитт ду боху, тӀаккха хьаладолуш ду аьлла теша хьо. Амма ахь дуьнен чохь санна сурт ма хӀиттий хьайна. Масала, цӀера юкъахь дитт хьаладолуш ду аьлча, хьо цецвер ву-кх, муха долу цӀера юкъахь дитт хьан. Дала хьаладолу бахьа, тӀаккха хьаладолу аьлла хьо теша. Эцу кепара, масала, элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эхарт дийнахь нах балор бу, Ӏункар хӀиттина хьабогӀуш хир бу уьш аьлла. ТӀаккха Ӏайшас, Дела реза хуьлийла цунна, муха аьлла, Ӏункар хӀоьттина стаг хьан муха вогӀу аьлла. ХӀунда аьлча Ӏадат яа адам шина кога тӀехь лелаш ду, шина когехь бен и лела а ца ло. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш шина кога тӀехь лелийта йиш йолчунна, йиш йогӀуна уьш Ӏункар хӀиттина лелийта. Аьлчи кхидӀа хеттарш ма де. Цундела Дала масала, эцунна тӀехь масал далийна вай тоуьйту: «ثم استوى على العرش», ша Ӏаршана тӀе хьалавелира. Хьо теша, АллахӀ Ӏаршана тӀе хьалаваьлла. Муха, мичахь ду Ӏарш, хӀун Ӏарш, цуьнан кеп, куц, ма хетта, хьо тӀаьхьакхуьур вац. И тайпа хӀума хеттаро доккха керстаналли чу вуьгур ву. Иза бидӀат ду. Ма-аллара, цуьнах тешар важиб ду, и муха ду бахар, иза бидӀат ду. Цуьнах ца тешар, иза керстаналла ду. Нагахь санна Ӏарш тӀе хьалаваьлларг муха ду олий, ца ваьлла олий, и стаг ву керстаналла де. ХӀунда аьлча Дала ша ваьлла боху, цо ца ваьлла боху. «ثم استوى على العرش» боху, Дала ша юха Ӏарш тӀе хьалавелира. ХӀокхо ша ца теша боху, муха ваьлла, я цуьнан маьӀна и даййи, важа даййи, хьалабаьлла боху, ницкъ баййи бохуш, цхьа бес-бесара кеп-кепара къамелаш до, иза керстаналла ду. Дала ша хьалаваьлла боху, тӀаккха и хьалаваьлла. Амма муха бахар, иза бидӀат ду, ца тешар, иза цуьнан цхьа шен кепара маьӀнаш дар, иза керстаналла ду. «فأما الذين في قلوبهم زيغ», амма шен даг чохь шеко ерг, ца тешар дерг, «فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة». Уьш ша эцу шайна хеташ долу хӀуманаш тӀе хӀуьттуш бу. Масала, муха, со ма ца кхета цу хӀуманах, масала, жоьжахати чохь муха хьаладолу дитт. ТӀаккха я эхарт дийнахь муха богӀур бу уьш Ӏункар хӀиттина? И муха хир ду? Муха бохуш, шен дала йиш йоцуш долу хеттарш до цо. Уьш ша, шайн дала йиш йоцуш долу хеттарш а деш, ца тешаш, гӀо хӀума нахана хьоьху цара. وابتغاء تأويله, и харц таъвилаш деш, харц тафсираш деш. وما يعلم تأويله إلا الله. Амма баккъал цунна, цу аятан баккъал дерг АллахӀна бен хууш дац. Масала, ثم استوى على العرش, юха ша Ӏаршана тӀе хьалавелира боху АллахӀ. И муха ваьлла, и муха ду, АллахӀанна бен хууш дац иза. Хьо тӀаьхьакхуьур волуш хӀума дац иза. Эцу кепара Ӏункарх хӀоьттина эхартенахь хьан муха гӀор ву, АллахӀана бен и хууш дац. Эцу кепара жоьжахати чохь и дитта муха хуьу, АллахӀана бен и хууш дац. Цундела хьо цу хӀуманна тӀаьхьакхиа ма гӀерта, хьо галбен вер вац. Дала иштта ду боху, хезна, муьтӀахь хилла аьлла, и меттехь сацаде и тӀадам билле, кхидӀа и дӀаса ма ийзаде. Со тӀаьхьа ца кхуьу ма боху. Вайна, وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Шуна Ӏилма цхьа кӀеззиг бен ца делла боху Дала. Хьо массо а хӀуманна тӀаьхьакхиа хьо мила ву? Массо а хӀуманах хаьа хьо мила ву? Хьуна массо а хӀуманах хаьа, массо а хӀуманах тӀаьхьакхиа хьоьга Ӏилма хьан делла? Кхуьур вац те хьо массо а хӀуманна тӀаьхьа? Хьо муха кхуьу, хьуна Дала ма боху: وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Шуна Ӏилма дала ма ца делла цхьа жима хӀума бен. Масала, ويسألونك عن الروح. Са хӀун ю аьлла Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Са дуй са? И хӀун ю аьлла. ХӀинца дийцахьа тхуна са аьлла. Хьоьга хоьтту санах лаьцна. Дала хӀун боху? Сих лаьцна. ويسألونك عن الروح. Хьоьга хоьтту сих лаьцна. И хӀун ю? قل هو من أمر ربي. Ахьа ала, иза сан АллахӀ, сан Делан омрашах цхьа омра ду. Я сан Дала кхоьллина йолу хӀуманашах цхьа хӀума ю. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Шуна шуьгахь дала, шуна дала ма ца делла, шуна да ма ца даийтина цхьа жиммал бен Ӏилма. Аьлчи, Дала и са хӀун ю дуьйцуш дац цигахь. Шу тӀаьхьакхуьур долуш хӀума дац и. Шуна ца делла и Ӏилма, са хӀун ю? Чу долу, и чохь дала адам лела а лела, и чуьра ара ма даьллина, и охьа а дужу. Цунах дан ом ца волу, хьайна мел дукха везаш хиларх, и ахь дӀа а волу. Хьан мел чӀогӀа гергара хиларх. ХӀунда аьлча кхидӀа цунах дан хӀума дац. Амма хӀун ю и са? Вай цу хӀуманна тӀаьхьакхуьур дац. Цундела хьо тӀаьхьакхуьур воцуш долу хӀума тӀаьхьакхиа ма гӀерта боху Дала. Ийман диллина болчу наха хӀун олу боху тӀаккха? Са, иза АллахӀа кхоьллина ду, и чохь хилча, чохь дерг дӀа а лела, и чуьра ара ма даьккхина, и чохь дерг саца а соц. И меттехь а саца, кхидӀа хеттарш а ца луш. Цундела, والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Амма нисбеллачара, нийса некъа тӀехь болчара олу боху: и иштта ду боху Дала. Дала ша Ӏаршана тӀе хьалаваьлла боху, со теша АллахӀ Ӏаршана тӀе хьалаваьлла. Муха, маса, маца, мичахь, стенгахь, аса и хеттарш ца до олу цара. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эхарт дийнахь Ӏункар хӀиттина схьабогӀур бу боху. Муха бу, аша хеттарш ца луш, со теша. Жоьжахати чохь дитта кхуьуш ду боху, муха бохуш, аса хеттарш ца луш, со цунах теша. Дала ша са а кхоьллина боху, муха, хӀун ю иза? Хьалацалуш хӀума ю и, я яц стенах кхоьллина, хеттарш ца луш са ду. Али, со теша ала боху. Ийман диллина болчара эцунна тӀехь тӀадам буьллу боху, со теша а олий, кхидӀа хеттарш ца луш. وما يذكر إلا أولو الألباب. Амма и тайпа хӀума лелош берш бан ма бац, хьекъал дерш бен. Аьлчи хьекъал хилар хӀун ду? Дала и боху, ас суна хаза хези, со муьтӀахь хили, и меттехь сацам бо. Хьекъал хилар хӀун ду? АллахӀ ша Ӏарш тӀе хьалаваьлла боху, со теша АллахӀ Ӏарш тӀе хьалаваьлла. И меттехь цо тӀадам буьллу. КхидӀа цо и хаттар кега ца до. Амма кхидӀа и хаттар кего воллой, и стаг хьекъал долчу нахах ара волуш ву. Иза Ӏовдалалла ю кхидӀа ерг. ХӀунда аьлча и тӀаьхьа кхуьур вац. Дала кхидӀа Ӏилма ца делла, я Къуръан чохь дац дуьйцуш ша хьала муха ваьлла, я хьадисехь дац дуьйцуш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца дийцина. ТӀаккха Ӏилма къайлаха дерг ду. Ахьа мел чӀогӀа ойла ярх, хьо галбен вер вац. Хьуна цкъа а хуур доцуш долу хӀуманна ойла еш хуьлу хьо тӀаккха. Хьекъал дерг, шен цу хӀуманна тӀаьхьа кхуьур воций хиъна, Ӏад Ӏа, суна хаза хези, со муьтӀахь хили, ас ийман диллина олий. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. Ийман диллина болчу наха олу: тхан Дела, айхьа тхо нисдинчул тӀаьхьа тхо гал ма дахахь. وهب لنا من لدنك رحمة. Хьайгара тхуна къинхетам ло ахь. Аьлчи тхан къинош къайла а дохуш. Рахьма иза тхан къинош къайла а дохуш, нахана гучу а ца дохуш, нахана довза а ца довзуьйтуш, тхо нахала а ца дохуш, тхан уьш лечкъа а деш гечде ахь тхуна, олу боху ийман диллина болчу наха. ХӀунда аьлча хӀоранна дуьненахь, эхарт дийнахь шен кхачам бацар, шен къа къайладаккха лаьа. ЦӀаьллигца и га а ца лаьа, хӀунда аьлча эхь хета цунна, эхь ду иза. Амма эхь дацара иза гуттар а ирча хӀума ду. Нагахь санна дуьнен чохьа ша летош долу къах эхь хеташ валахьа, и герга ву нисвала. Амма нагахь санна ша къа латош волуш, дича хӀун дара иза, иза-м хӀумма а дацара бохуш, я нагахь санна ша ас и ма динера бохуш дуьйцуш вуй цхьаъ, иза нис ца вала, кхидӀа галваьлла, эцу шен галваларна тӀехь кхидӀа чӀагӀвала гена ву, герга ву. Амма нисвала и герга вац. ХӀунда аьлча ша дина долу къа дуьйцуш волу стаг, иза Дала кхин цу къанна чу вогӀуьйту. Цунна хаза йо и Ӏамал. «إنك أنت الوهاب». Ал-Ваххаб иза АллахӀан цӀерашах цхьа цӀе ю. Баккъалла а хьо ва ма ву совгӀат луш верг. Дала вайна мел делларг вайна Дала совгӀатана делла ду, вайна догӀуш делла дац. БӀаьрса а совгӀат ду хьан, хьекъал, хазар, вахар, вар, ког баккха хаар, ойла яр. И шадерриге ниӀмат ду, и Дала шадерриге хьуна делла ду иза. Ахь доьхуш доцуш. Хьуна делла ду и, хьуна оьшун дела. Хьуна и деха хаа а ца хаьа, масала. Хьуна цхьа а хӀума ца хаьа иза Дала хьайна хаийтина доцург. Хьайна Дала хаийтина доцург цхьа а хӀума ца хаьа хьуна. Масала, Дала хьайна ца хаийтахь, хьайна хӀун еза а хуур дац хьуна. Нагахь санна хьуна хаахь, хьайна цхьа хӀума езий, и Дала хьуна хаийтина, хьуна хӀара еза хьуна аьлла. Иза дуьнен чохь а, иза эхартахь а хир долуш ду. Масала, тӀаьххьара ялсамане гӀон волу стаг, и ялсамани чу вахча, Дала цуьнга деха эр ду. Цо доьхур ду, Дала хӀара а деза хьуна, иза а деза хьуна, важа а деза хьуна бохуш, цунна дага а оьгӀуьйтуш, хӀаъ, деза хьуна, сан Дела, деза хьуна, сан Дела, деза хьуна бохуш, цо кхин Дала дага а туьйсуш. Кхин доьхуьйтур ду, Дала цунна дага а туьйсуш, кхин доьхуьйтур ду шега. Юха и дехна ваьлча, тӀаккха Дала ахь деххарг кхин иттуза а ду хьуна эр ду цуьнга. Аьлча Дала дуьнен чохь, эхартахь хьуна дагатосу хӀума. Нагахь хьуна цхьа хӀума дагадеънехь, иза Дала хьуна дагадаийтина ду, АллахӀан пурбанца. Цунна ца лиъча, хьуна цхьаллиг цхьа хьайна дика а дагадогӀур дацара. Хьуна цунна ца лиъча, хьуна цхьа дика а дагадогӀур дацара. Цундела нагахь санна хьуна цхьа дика дан дагадеънехь, Далла лиъна ахь и дика дан шена, юха а ша хьуна цуьнах ял яла. Масала, ламаз хан ю, хьо ламаз хан ларъеш валахь, я марха хьо лардеш валахь, юха и шиъ кхочушдеш хьо валахь, Далла лиъна ахь и шена ламаз дан, Далла лиъна ахь и шена марха кхаба. Я хьо суннат ламаз тӀехь чӀагӀвинехь, я Къуръан деша хьуна дагадеъна, цӀеххьана Къуръан деша дагадогӀу, масала. И хӀун ду? АллахӀана лиъна ахь хӀинца шен Къуръан деша, хьуна цуьнах ял хилийта. Деза а дезаш, хьо дӀа воьдий ламаз а оьций хьайн Къуръан доьшахь. АллахӀана лиъна хӀинца ахь шена Къуръан деша, ахь шен Къуръан деша. Хьо хаза. Цундела цигахь цу хӀуманна ойла а еш, АллахӀана юха тӀаккха хастам беш, хьайна и дезар цуьнга деха а доьхуш, ян езаш ю и Ӏамал. «ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه». Юха олу эцу ийман диллинчу наха: «ХӀай тхан Дела, баккъалла а ву-кх хьо гулбен верг нах, дийнахь шена чохь цхьа а шеко йоцуш ша хир ду», аьлла. Эхарт де ду иза. Цара и хӀунда олу, шаьш цу дийнахь кӀелхьардахалахь, шайна гечделахь, шаьш жоьжахатех ларделахь, ялсамани чу дигалахь бохуш, къинхетам боьхуш бу уьш. «إن الله لا يخلف الميعاد». Баккъалла АллахӀ ва ма ву хилпало ца еш, шалхо ца еш, хӀоттийначу хенна. Масала, Дала хӀара хӀокху хенахь и хир ду аьллехь, Дала и хан дӀа а ца тодду, я схьа а ца тодду, цу аьллачу хенахь и хӀума чекхдоккху Дала. Цундела боху цара: «Хьо ва ма ву шалхо ца еш айхьа тоьхна йолчу ханна». Дала шалхо цхьаллиг цхьана хӀуманна а ца йо. Цундела Дала хӀун боху: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Баккъалла АллахӀа геч ма ца до шеца ширк дарна, амма ширк доцучу кхидолу хӀуманна шена луучунна гечдо. Эхарт дийнахь стаг валор ву, хьуна гой, нагахь санна боккха лам деши хьан хилча, и деши ахь хӀинца хьалур дарий, хьо жоьжахатех кӀелхьарваккхар аьлла? Лур дара ша, эр ду цу керстаго, хӀинца жоьжахате ваха дӀавазвина волу. ТӀаккха Дала эр ду цуьнга: «Ша хьоьга цул а кӀезиг ма аьллера. Цул а кӀезиг аьллера ша хьоьга. ХӀун дара? Ахь шеца накъост ца ван. Ахь ша цхьаъ ван аьлла ша, кхин хӀумма а дацара хьоьга аьлла. Амма хьо дуьхьал велира. Ахь шеца накъост бен ца вира. Ахь шеца керстаналле бен ца дира. Ахь шеца накъост ца винехьара, керстаналла ца динехьара доккха. Ша хьуна гечдийр ма дара. Хьо я хьан къинош, хьо вага а вагийна, жоьжахати чуьра аравоккхур ма ву, тӀаккха ма дайта Дала хьуна гечдеш. ХӀунда аьлча гуттаренна хьо цу чохь ца хуьлуьйту ша. Амма хьо дуьхьал велира ширк бен ца деш. ХӀуъа дичи хьо цу тӀера вуха а ца велира, хӀан, цу тӀехь чӀагӀвелира хьо. Цундела хӀинца дӀаволу хьайн жоьжахати чу. АллахӀ Дала шен дин тӀехь нисдойла вай, чӀагӀдойла вай. Элчано олуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك». ХӀай дегнаш хьийзош волу Дела, сан дог хьовзаде ахь, чӀагӀде ахьа хьайн дин тӀе, ислам дин тӀе. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.